Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр пурне те, хаклӑ куракансем, юлташсем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов, пурне те сывлӑх сунатӑп. Тӗнче чӗрӗлет, ешерет, чечекленет, кӑмӑл, туйӑм ҫӗкленет, хавхаланать, ҫамрӑкланать, пурӑнас, савӑнас, юратас килет. Ҫакӑншӑн пӗтӗмпех ҫуркунне айӑплӑ тесе калама пулать. Хӗл вӗҫленсе ҫитрӗ. Хаклӑ куракансем, эпӗ сире пурне те саламлатӑп ҫуркунне пуҫланнӑ ятпа. Саламлатӑп сире пӗрремӗш ҫуркунне кунӗпе. Тата паян ҫавӑн пекех пӗтӗм тӗнчере ырӑ сӑмах каламалли кун, комплимент каламалли кун. Ҫавӑнпа та, хаклӑ куракансем, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра пӗчӗк ыйтӑм пур. Ҫав ыйтӑмра тархасшӑн сасӑламӑр. Ыйтӑмра темиҫе ыйту. Эсир хӑвӑр ҫывӑх ҫынсене тӑтӑшах ырӑ сӑмахсем калатӑр-и? Эсир тӑтӑшах калатӑр, эсир тӑрсан-тӑрсан кӑна калатӑр, е ҫулталӑкра пӗрре кӑна калатӑр ырӑ сӑмах. Ҫак хуравсене сасӑлӑр тархасшӑн, хуравлӑр ҫак пӗчӗк ыйтӑмра. Ҫавӑнтах ҫав ушкӑнрах, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр пирӗн паянхи хӑна валли ыйтусем тата хӑвӑрӑн юлташӑрсем валли, тӑванӑрсем валли саламсем, тен, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас килет вӗсене сирӗн, тен, эсир вӗсене саламласшӑн ҫуркунне пуҫланнӑ ятпа вӗсен кӑмӑлӗсене ҫӗклесшӗн эсир ҫырса хӑвартархасшӑн. Эпӗ ҫав саламсене вуласа паратӑп кӑшт тӑрсан тӳрӗ эфирта. Вара яланхи пекех сирӗн валли пирӗн ир пулсан кӑларӑмра паян усӑллӑ рубрикӑсем тата савӑнӑҫлӑ юрӑсем. Телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр, эпир пуҫлатпӑр. Ах, савниҫӗм, савни, сан пӗлесчӗ, ман чӗреҫӗм епле ҫуннине. Ир пулсан та, каҫ выртсан та, пӗр сана чӑтӑмсӑр кӗтнине. Ир пулсан та, каҫ выртсан та, пӗр сана чӑтӑмсӑр кӗтнине. Ах, савниҫӗм, савни, ман курасчӗ, куҫусем савӑнӑҫпа тулнине. Ыталасчӗ сана, ачашласчӗ, чунӑмри туйӑмсем систерсе. Ыталасчӗ сана, ачашласчӗ, чунӑмри туйӑмсем систерсе. Ах, савниҫӗм, савни, асилесчӗ пирвайхи тӗл пулу хӑватне. Нихӑҫан та манас марччӗ чӗресем пӑлханса тапнине. Нихӑҫан та манас марччӗ чӗресем пӑлханса тапнине. Ах, савниҫӗм, савни, пурӑнасчӗ куҫ пике упраса пӗр-пӗрне. Ҫумма-ҫуммӑн ҫеҫ утасчӗ, иккен хывнӑ телей ҫулӗпе. Ҫумма-ҫуммӑн ҫеҫ утасчӗ, иккен хывнӑ телей ҫулӗпе. Иккен хывнӑ телей ҫулӗпе. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут ырӑ ир сунатӑп сире. Тен эсир халь телевизора халь кӑна ятӑр. Тата аса илтеретӗп сире. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли, сирӗн саламсем валли ҫырса хӑварӑр саламлӑр юлташӑрсене, тӑванӑрсене ҫуралнӑ кун ячӗпе тата салама пултаратӑр паян пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ, пӗрремӗш ҫуркунне кунӗ ячӗпе. Тата паян пӗтӗм тӗнчипех ырӑ сӑмах каламалли кун паллӑ тӑваҫҫӗ, комплимент каламалла паян хӑвӑрӑн тӑванӑрсене, ҫывӑх ҫыннӑрсене ҫакӑнпа пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра тата пӗчӗк ыйтӑм пур, ҫав ыйтӑмра хутшӑнӑр тархасшӑн. Пӗр ыйту ҫеҫ унта. Ҫывӑх ҫынсене эсир ырӑ сӑмахсем тӑтӑшах калатӑр-и? Эсир тӑтӑшах калатӑр, е тӑрсан-тӑрсан кӑна, е ҫулталӑкра пӗрре кӑна калатӑр. Ҫак ыйтӑмра тархасшӑн хутшӑнӑр. Пӗлес килет пирӗн пире куракансен хушшинче мӗн чухлӗ ҫын нумайрах. Эсир хӑвӑр ҫывӑх ҫынсене ыр сӑмахсем тӑтӑшах калатӑр-и? Тата саламсем пирки тепӗр хут аса илтеретӗп, ҫырса хӑварӑр, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ кун саламлас килет ҫывӑх ҫынсене. Халӗ вара малалла паллашатпӑр усӑллӑ рубрикӑсемпе. Гороскоппа паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Мӗн сунаҫҫӗ пире паянхи кун пӗрремӗш ҫуркунне кунӗ ҫӑлтӑрсем? Сурӑхсем. Чылай ӗмӗт тӗллеве пурнӑҫлас киле ҫӑлтӑрсем сире майсем туса парӗҫ, ӑнӑҫлӑ самантсемпе пӗлсе усӑ курӑр. Вӑкӑрсем. Пуҫтахланас мӗнпур лару-тӑрӑва хӑвӑрӑн алла илес туртӑм вӑй илӗ. Хӑвӑра туллин шанатӑр пулсан ҫӑлтӑрсем те сире хастаррӑнах ӗҫе пуҫӑнма сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем. Кун тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама хистесех тӑрӗ. Лӑпкӑн ларса канма вӑхӑт та пулмӗ. Куна активлӑ ирттерме хатӗрленӗр. Раксем. Никампа та хирӗҫес килмест пулсан калаҫусенче лӑпкӑрах пулӑр. Мӗн шутланине ыттисене тӳремӗн ан пӗлтерӗр. Кашни сӑмаха шутласа калӑр. Арӑслансем. Ҫӑлтӑрсем сире паян хӑвӑра алӑра тытма хушаҫҫӗ. Хӗрӳ туйӑмсене ирӗке ярсан кайран хытах ӳкӗнме тивӗ. Хӗрсем. Тӗрлӗ ыйтӑва татса пама тивӗ, анчах та темиҫе ӗҫе пӗр харӑс пуҫӑнма кирлӗ мар, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкес хӑрушлӑх пур. Тарасасем. Мӗнле те пулин кӑсӑклӑ хыпар илтетӗр, кампа та пулин кӑмӑллӑ калаҫу пуҫаратӑр, вак-тӗвек япаласене тимлӗх ан уйӑрӑр. Скорпионсем. Сире паян тӗрлӗ кӑсӑклӑ ӗҫ илӗртет. Пурне те пурнӑҫлама май килмӗ, чи йывӑр ыйтӑва татса пама тӑрӑшӑр. Ухӑҫсем. Савӑк аса илӳсем парнелекен самантсем пулса иртӗҫ. Кирек епле ӗҫсем те ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланса пырӗҫ. Тукачакисем. Паян ӗҫсене хӑвӑр тӗллӗн пурнӑҫлани вырӑнлӑрах пулӗ. Кам та пулин сирӗн ыйтусемпе кӑсӑкланни, кирлӗ мар ҫӗре сӑмсине чикни кӑмӑла каймӗ. Шывтӑкансем. Таврари ҫынсем сирӗн ӗҫсене те, шухӑшсене те ырламӗҫ. Кашни утӑмрах хӑйсен кӑмӑлсӑрлӑхне палӑртӗҫ. Вӗсем ҫине алӑ сулӑр, асра тытӑр. Хӑвӑр пурнӑҫа эсир хӑвӑрах йӗркелетӗр. Пулӑсем. Лару-тӑрӑва улӑштарма кирлӗ пек йӗркелесе яма май килмесен ан кулянӑр. Тарӑхса чуна ан ыраттарӑр. Лӑпланӑр та куна хӑй еккипе чуптарӑр. Хаклӑ куракансем, ҫуркунне савӑнӑҫлӑ вӑхӑт, вара телейлӗ пулас тесен ҫуркунне ман шутпа вӑл чи вӑйлӑ, чи кирли сывлӑхлӑ пуласси. Мӗншӗн тесен ҫуркунне юн пусӑмӗ улшӑнса тӑрас хӑрушлӑх ӳсет. Кунта ҫанталӑк тата иммунитет вӑйсӑрланни айӑплӑ, унсӑр пуҫне тата витаминсен ҫитменлӗхӗ аталанни. Диетологсем рациона юн пусӑмне йӗркере тытса тӑма пулӑшакан витаминсемпе ҫимӗҫсем кӗртме сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки кӑштах сире каласа парас килет. А витамин юн ҫаврӑнӑшне лайӑхлатать. Унӑн ҫӑлкуҫӗ шпинат ҫулҫи, салат ҫулҫи, кӑшман, кишӗр, тинӗс ҫимӗҫӗсем, треска пӗверӗ. С витамин юн тымарӗсен пиҫӗлӗхне ӳстерет. Унӑн ҫӑлкуҫӗ шӑлан ҫырли, томат, тӗрлӗ цитруссем, панулми, ананас, киви, гипертониксене С витамин талӑкне 500 миллиграмм кирлӗ. Е витамин венӑсемпе артерисене кислородпа тивӗҫтерме пулӑшать. Унӑн ҫӑлкуҫӗ тип ҫу, мӑйӑр, пӑрҫа йышшисем, тӗшӗлсем, пӗвер, ҫӑмарта, сарри тата сӗт. П витамин вӗтӗ юн тымарӗсем патракассине чакарать. Унӑн ҫӑлкуҫӗ хурлӑхан, уйрӑмах хурри, хура ҫырла, шур ҫырла, черешня, иҫӗм ҫырли, хура пилеш, чие, шӑлан ҫырли. B1 витамин, B1 витамин нерв тытӑмне, мышцӑсене, ҫав шутра чӗре. чӗре мышцисене те йӗркеллӗ ӗҫлеме витӗм кӳрет. Унӑн ҫӑлкуҫӗ арахис, ӑҫтӑрхан мӑйӑрӗ, сӗлӗ тата хуратул кӗрпи, куккурус тӗшши, ырӑш тулӑ пыл. B3 витамин юн тымарӗсене сарать, юн кӗвеллисене чакарать, унӑн ҫӑлкуҫӗ пӑрҫа йышшисем, пӗвер тата. B6 витамин ытлашши шӗвеке кӑларать, унӑн ҫӑлкуҫӗ ҫӗрулми, куккурус, купӑста, пӑрҫа йышшисем, хуратул, вир кӗрпи, банан, пӗвер, какай, пулӑ сӗт. B12 витамин тата пур, вӑл холестерин ылмашӑнӑвне витӗм кӳрет. Унӑн ҫӑлкуҫӗ ӗне ӑшӗ, ӳпке пӗвер, сысна, пӑру какайӗ, треска, сельдь, камбала тата ытти тинӗс пуллисем, тата хура ҫырла, финик, петрушка, типӗ хура слива. Тата чи пӗлтерӗшли юн пусӑмне йӗркере тытса тӑма организмра микроэлементсемпе ҫуллӑ йӳҫӗксем кирлӗ. Рациона омега-3 ҫуллӑ йӳҫӗксемпе пуян мӑйӑр, тип ҫу, хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшши, ҫуллӑ пулӑ кӗртмелле. Ҫавӑнпа та тӗрӗс апатланмалла хак куракансем ҫуркунне сывлӑхлӑ пулас тесен витаминсен ҫитменлӗхне аталантарас мар тесен ҫакӑн пек тӗрӗс апатланмалла. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп сире, саламлӑр юлташӑрсене ҫуркунне ҫитнӗ ятпа пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварӑр. Хӑвӑрӑн саламсене вуласа паратӑп кӑштӑрсан тӳре эфирта. Халӗ вара эпӗ сире, манӑн сире паллаштарас килет солнечный микрорайонпа та ҫывӑхрах паллаштарап сире. Шупашкарта пур ҫавӑн пек пӗчӗк хитре микрорайон. Солнечный ят пӗчӗкех мар ӗнтӗ, пӗчӗк каласа калаймастӑп. Пысӑк микрорайон вӑл. Мӗнле ҫуртсем тӑваҫҫӗ унта тата мӗнле пурӑнаҫҫӗ унта телейлӗ ҫынсем? Тархасшӑн. Доброе утро, дорогие телезрители! Мы с вами находимся в Новоюжном районе столицы, в микрорайоне Солнечный. Вы сегодня узнаете много нового об этом микрорайоне, где он находится, как купить квартиру и о преимуществах, конечно. А расскажет нам об этом руководитель отдела продаж. Доброе утро, Вера Владимировна! Доброе утро, дорогие зрители! Доброе утро, Ольга! Рада приветствовать вас в нашем районе Солнечный. Как у вас здесь красиво! Рядышком леса находится. Совсем вот смотрите, дорогие телезрители, в шаговой доступности находится от леса вот наш вот этот вот дом. Расскажите более подробно об этом районе, Вера. Район Солнечный действительно находится около леса, но в то же время он находится и рядышком с дорогой. То есть в шаговой доступности в минутах 5 ходьбы от остановок общественного транспорта. А теперь давайте проникнемся атмосферой наших демонстрационных квартир в Солнечном. Давайте. В жилом районе Солнечный, который расположился в новоюжном районе Чебоксар, рядом с гипермаркетом «Лента», началось строительство нового жилого квартала «Солнечный парк». Вера, расскажите нам про микрорайон Солнечный. В чем преимущество? Солнечный начал свою историю летом 2015 года, и основным застройщиком района является группа компании «Удача». На строительном рынке Чувашии мы существуем уже 15 лет, и за это время мы доказали, что комфортное жилье доступно каждому жителю республики. Вот. На сегодняшний день в районе уже введены в эксплуатацию 9 домов. Это уже около 3000 человек стали счастливыми обладателями своих собственных квартир в нашем районе. И это не предел. Район располагается в экологичном месте города, то есть рядышком с лесом. Солнечный сочетает в себе все плюсы городской и загородной жизни. Этим может похвастаться не каждый застройщик города. И также мы отличаемся среди новостроек тем, что по проекту все дома у нас находятся на большом расстоянии между собой, что позволяет людям чувствовать свою внутреннюю свободу, создается атмосфера простора в районе. Мы сейчас продаем квартиры в новом жилом квартале «Солнечный парк». Он будет состоять из 6 жилых домов, огражденной территорией и прям непосредственно параллельно с лесом. То есть это, я считаю, что одно из самых таких выгодных мест вообще в Солнечном и очень удачная позиция, которая сейчас стартовала к продаже. Уже как 2 недели можно купить квартиру в жилом квартале «Солнечный парк» от 1 миллиона 198 тысяч рублей. А двухкомнатную квартиру можно купить себе за 1 864 000 рублей. Это тоже очень выгодно. Район наш развивается постоянно. То есть сейчас у нас идут работы по монтажу дороги без выходных. То есть строительная техника едет постоянно, дорога строится, детский сад строится, школа в проекте заложено, уже проектируется, что немаловажно при выборе жилья. Все дома в Солнечном выполнены из современных трехслойных панелей с применением звука и теплоизоляционных материалов. Еще одно немаловажное преимущество – это то, что стены, потолки и пол здесь ровные и готовы под косметический ремонт. Если же есть желание купить квартиру с готовым ремонтом, то группа компаний «Удача» и «Сбербанк» предоставляют такую возможность. Стоимость ремонта войдет в сумму ипотеки и увеличится незначительно. Итак, дорогие телезрители, сейчас вас познакомлю с руководителем по работе с партнерами Сбербанка Татьяной Черновой. Татьяна, доброе утро. Доброе утро, Ольга. Так расскажите нам, я знаю, что многие боятся, вот до сих пор боятся ипотеки, думают, что это очень долгосрочно и дорого. Расскажите, так ли это на самом деле? На самом деле сейчас ипотека доступна как никогда. Самые низкие ставки на рынке. В группе компании «Удача» можно купить квартиру по ставке от 8,5% годовых. Платеж по ипотеке будет составлять всего от 8,5 тысяч рублей, что в принципе даже выгоднее, чем снимать сегодня квартиру где-то. Вот сейчас очень выгодное предложение в группе компании «Удача» в том, что можно купить квартиру прямо с ремонтом от застройщика. Выгоднее уже на этапе покупки квартиры сразу предусмотреть и заложить расходы на ремонт в тело кредита, в стоимость покупки всей квартиры. Но по однокомнатной квартире платеж по ипотеке увеличится в месяц всего лишь на 2500 рублей. Да? То есть если без ремонта это 8,5, то с ремонтом это будет 11. На мой взгляд, это да, несущественно. У группы компании «Удача» двухкомнатные квартиры такие от 53 квадратных метров, то есть это достаточно компактно, да, небольшое удорожание по стоимости. Трехкомнатные квартиры от 77 квадратных метров. Но чтобы было больше понятно, как сказать, к своей реальной жизни, да, насколько, допустим, изменится ваш платеж по ипотеке. Если по однокомнатной квартире, мы говорили, от 8,5, то по двушке это 14 тысяч рублей. Минимальный первоначальный взнос составляет 180 тысяч рублей или можно внести материнский капитал. Татьяна, вот, допустим, есть у меня уже своя квартира. Что мне нужно сделать, чтобы переоформить ее или продать, а потом купить уже в микрорайоне Солнечный? Ну, я думаю, для начала вам нужно понять, да, какую сумму кредита вам одобрит Сбербанк. Да, у нас есть несколько вариантов, каким образом решить этот вопрос. В офисе группы компании «Удача» работает наш специалист, который прямо на месте подает заявку, одобряет. И бывают такие ситуации, что пока клиент еще в отделе продаж выбирает там себе планировки, там, в течение там, час-полтора, да, если это наш зарплатный клиент, уже приходит смс об одобрении. И клиент уже знает на месте, да, какую сумму кредита ему одобрит банк. Соответственно, зная свои первоначальные вложения, мы можем сразу прицениться, какую квартиру я могу купить. Группа компании «Удача» дружим с момента их основания. В группе компании «Удача» в этом году исполняется 15 лет. Мы очень гордимся этим партнерством. И мы рады, что действительно большое количество наших клиентов, да, там, в 2018 году приобретали именно в микрорайоне Солнечном квартиры. Гордимся тем, что и группа компании «Удача» доверяет Сбербанку, поэтому для нас это очень ценное партнерство. Спасибо вам большое за беседу. А это было утро в Солнечном микрорайоне. До свидания. Экологичность, доступная цена при высоком качестве строительства и просторное расположение домов с видом на лес делают район Солнечный одним из самых привлекательных в Чувашии. По номеру 41 0000 вы можете получить консультацию каждый день без выходных с 8 до 21:00 и записаться на экскурсию. Цены действительны до конца марта 2019 года. Хаклы тебір худ сывлық сунадып, сире ирбулзангыларым, сирембе бірле, тада саамадып сире пірремеш шургунне кунетбе, паян пужуехін пірремеше, мінле уявземжі паян, мінбе паллыжы паян хигун, кавара мінді паян пәдімтін жібех, ырызымақ каламавы кун, комплимент каламавы кун, жагын берге пирім ВКонтакте зайкры ушкынра. Ыйдымбур шак ыйдымра темелі жин сазыланды әнді худшынны, нумая же 71% тадажах шивых шинзене ырызымақсем каладып тезе сазыланы. Ширым загры процент жевара тарзан жеш ырызымақсем каладып тезе сазыланы. Шудавкра біррегіна ырызымақ шивых шинзене каладып тезе нигамда сазыламан. Агда Светлана комментарий зенде захварна. Ебі шивых шинзене тарзан-тарзан, вырцан-вырцан, тада ларзан-варзан лайық ыры сымақсем каладып тезе ширзаяны. Светлана Маттур. Тада унзыр бушне паян шаудейшсен. министерствинче тӑрӑшакан эксперт-криминалистсен хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ, вӗсене саламлатпӑр эпир уяв ячӗпе сире. Ҫавӑн пекех Раҫҫейре паян кушаксен кунӗ шутланать. Камӑн кушак пур, сире те уяв ячӗпе саламлама пултаратпӑр эпир. Унсӑр пуҫне паянхи кун пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 1445 ҫулта итальян художникӗ Сандра Боттичелли ҫуралнӑ. 1937 ҫулта композитор, дирижер, СССР халӑх артисчӗ Евгений Дога кун ҫути курнӑ. 1948 ҫулта Совет Союзӗн тата Раҫҫей театрпа кино актриси, РСФСР халӑх артистки Ирина Купченко ҫут тӗнчене килнӗ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян нимӗҫ поп-юрӑҫи, актерӗ, композиторӗ Томас Андрес паллӑ тӑвать. Унсӑр пуҫне ҫак кун чӑваш халӑх артистки Светлана Савельева ҫуралнӑ. Паян вӑл 61 ҫул тултарать. Эпир ӑна та саламлатпӑр. Халӑх календарӗпе паян Ярила кунӗ. Хӑйсен менелникӗсене паян Илья, Павел ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене те эпир пурне те саламлатпӑр. Тата эсир ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра саламсем. Аня Храмова ҫырать. Эпӗ Вӑрмар районӗнче пурӑнакан Пинер ялӗнче хамӑн юлташа ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. Ырлӑх, телей сунатӑп. Саламлаканӗ Аня. Аня тата сирӗн юлташӑра эпир саламлатпӑр. Тата питӗ пысӑк салам ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ ир пултӑр ир пулсан кӑларӑм тата Дима, ырӑ ир сире те. Эпир паян Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аппана Петрова Ольга Пахомовнана 70 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Паян санӑн юбилей, илсе килтӗр вӑл телей, пирӗншӗн эс хисепре, нумай пурӑн, ан чирле. Малашне те пирӗнпе утса чупас эс, чупса ҫӳре, миҫе ҫулне ан шутла, вӑй хавна эсӗ упра. Сан ҫуралнӑ кун паян, сывлӑхлӑ пул эс ялан, сывлӑх пулсан эс пуян, хӑвна ҫамрӑк эс туян. Мӗнле аван хӗвел пӑхсан, мӗнле аван эс йӑл кулсан, чун савӑнать сана курсан, пӗрле пулас килет ялан. Пурӑн пурӑн пӗртте ватӑлмасӑр, ыран савӑн та таса. Ӑраскал сунатпӑр эпир, чӗререн сана савса. Пул ялан хавас та ырӑ, ан пӗлсем чир-чӗр мӗнне, чунупа пул ӗмӗр ҫамрӑк, телейпе пӗрле ҫӳре. Саламлаканӗсем, йӑмӑкӗсем, Суйка, Лидюк, Шӑллӗ Ваҫҫа тата мӗнпур тӑванӗсем. Саламлатпӑр эпир те Петрова Ольга Пахомовнӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе ун валли лартса паратпӑр савӑнӑҫлӑ та хитре юрӑ. Тархасшӑн. Унтан кун иртсен, ывӑнса ҫитсен, чун-чӗре уяв ыйтать. Туссем пухӑнсан, хут-купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Туссем пухӑнсан, хут-купӑс тытсан, чан-чан уяв пуҫланать. Кала хут-купӑс, яра хут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Кала хут-купӑс, яра хут-купӑс, чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа, юрӑ ташӑпа, тӑвансене савӑнтар. Савӑк юрӑ пуҫлар-и, хамӑр савнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурнар-и. Яра пар! Кала хут яра хут чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кала хут яра хут чун-чӗрене уҫса яр. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Кӗвӗ каласа юрӑ ташӑпа тӑвансене савӑнтар. Хаклӑ куракансем, пирӗн патра паян хӑнара питӗ кӑсӑклӑ организаци ӗҫченӗсем. Пирӗн патра паян Чӑваш кино ӗҫченӗсем Артур Галкин тата Алексей Зотиков. Ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ ир пултӑр. Чи малтан мӗнле кӑмӑл паян сирӗн? Эсир акӑ паян ир-ирех вӑранса тӑтӑр, каҫарӑр сире. Эсир тархасшӑн сире ҫакӑн пек ир тӑратнӑшӑн. Паян ҫуркунне пӗрремӗш кунӗ, мӗнле кӑмӑлпа вӑранса тӑрӑр эсир паян? Паян ӗнтӗ пӗрремӗш кун ҫуркунне пулнӑ ятпа ӗнтӗ питӗ хаваслӑ кун, савӑнӑҫлӑ кун. Ҫанталӑкки те паян питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та паян ӗҫлес шухӑшсем те питӗ паян пысӑк. Ҫуркунне вӑл паллах ӗнтӗ пурте чӗрӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир те паллах ӗнтӗ ҫак пӗрремӗш ҫуркунне кун савӑнӑҫпа анчах ӗнтӗ малалла аталанас, малалла ӳсӗмсем тӑвас тесе ҫак кунпа пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Пире куракансен те ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ кӑмӑл пултӑр, ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Чи малтан ҫакӑн пек ыйту. Чӑваш кино. Мӗнле организаци вӑл? Мӗн туса ӗҫлетӗр эсир ҫав организацинче? Эсир Чӑваш кино, ну, ячӗпе тӑрӑх ӗнтӗ киносем ӳкеретӗр е эсир нумайрах киноархив тесе калама пулать? Чӑваш кино мӗнле организаци вӑл? Вот чи малтанах каласассӑн Чӑваш кино. Мӗн вӑл Чӑваш кино тесе калама пултараҫҫӗ ҫынсем, телекуравҫӑсем. Чӑваш кино вӑл хӑйӗн тарӑн шухӑшласассӑн вӑл чӑваш культурин пӗр пайӗ теме те пулать. Мӗншӗн тесессӗн вот хӑй вӑхӑчӗнче 20-мӗш ҫулсенче пӗтӗм Раҫҫейӗпе Совет Союзӗсен чӑваш киностудийӗ чи пӗрремӗшсенчен пӗри пулса. Ҫавӑнпа та пирӗн хавхаланса, савӑнса пурӑнмалла, мӗншӗн ҫавӑн пек чӑваш киностудийӗ пулнӑшӑн. Хӑйӗн историне кӗскен каласа парсассӑн, чӑваш кино яланах малти ретсенче пулнӑ. Пӗтӗм Раҫҫейӗпе, Совет Союзӗпе кино кӑтартас енӗпе те, кино ӳкерес енӗпе те питӗ нумай ирттерсе республикӑра творческий сечӗсем тетпӗр. Тӗрлӗ артистсемпе, композиторсемпе, художниксемпе питӗ нумай артистсем республикӑна килсе кайса килсе карӗҫ. Ҫав артистсене пӗр илсе кайса районный центрсенче халӑхсемпе паллаштарса вӗсем халӑхсем артистсем халӑхсем умӗнче юрласа паратчӗҫ, каласа паратчӗҫ хӑйсен пурнӑҫӗ ҫинчен, историсене каласа паратчӗҫ, ҫак кино ӳкернӗ вӑхӑтра тӗрлӗ моментсене пулнисем пирки. Ҫавӑнпа та чӑваш кино питӗ пуян историллӗ организаци. Паянхи куна илсессӗн ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ теме те юрать. Раҫҫей бюджетӗнчен, республика бюджетӗнчен сахал мар укҫа юлашки ҫулсенче уйӑрчӗҫ чӑваш кино аталантӑр тесе, киносем ӳкерччӗр тесе. Паянхи куна пӗлтӗр анчах 10 ытла 10 документлӑ фильм ӳкерчӗҫ, ӳкерсе чӑваш кино. Вӑл питӗ пысӑк утӑм теме те юрать. Кӑҫаллӑха та палӑртнӑ сахал мар киносем ӳкерме. Ытлашши ӗнтӗ нумаях каласассӑн вӗсем пурте документлӑ киносем, анчах та шанас килет, чӑваш кино хӑйӗн малаллахи пуласӗнче художественнӑй киносенче ӳкерме пуҫланать тесе. Тӗрӗссипе каласассӑн чӑваш халӑхӗ питӗ кӗтет чӑвашла киносене. Тепӗр тухса ҫӳретпӗр те районсене, сисетпӗр халӑх пек аҫта чӑваш киновӗсем, пин чӑвашла киносем курас килет тет. Ҫавӑнпа та халӑхӑн чӑваш кино. кино патне интерес пур. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра пуҫлӑхсен те шутласассӑн ҫав халӑхӑн мӗнле каласан те кӑмӑлне пурнӑҫламалла хӑҫан та пулин. Документлӑ киносем, ҫав киносене ӳкерекен режиссерсем чӑвашсем-и вӗсем е ӑҫтан та пулин чӗнсе илнӗ режиссерсем? Вот паянхи куна илсессӗн калама пулать, республикӑра ҫӗнӗ ӑру кино енпе ӗҫлеме пуҫларӗ, ҫамрӑксем нумай питӗ ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ пире савӑнтарать. 10 ҫул калла ун пекки пулман теме юрать. Вот халӗ пирӗн вот ҫамрӑк режиссерсенчен пӗри вӑл Юрий Сергеев пур, Алексей Енейкин тата ыттисем те. Вӗсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ ҫав енпеле, хитре лайӑх сценарисем ҫыраҫҫӗ, чӑваш культурине, историне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ хӑйсен сценарисенче. Лайӑх сценари пулмасан лайӑх кино ӳкеремастӑн, ҫавна пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот каласа хӑвармалла, халӗ ҫӗнӗ паянхи кунта каласассӑн актерсем те ҫамрӑксем нумай сахал мар теме юрать. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне халь пӗлтӗр ӳкернӗ киносенче кӑтартрӗҫ, документлӑ художественный киносенче. Ҫавӑнпа та шанас килет, вот ҫитес ҫулсенче лайӑх ӗҫсем, пысӑк ӗҫсем пуласса пӗрле ӗнтӗ именно чӑвашсен пултарулӑхӗпе тунӑ ӗҫсем пуласса шанас килет. Ҫак фильмсене, документлӑ фильмсене, художественного фильмсене эсир кавар районсене ҫӳретӗр тесе. Районсенче пур-и вара кинотеатрсем? Вот районсене илес пулсассӑн эпир шкулсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Вот халь нумаях пулмасть, пӗлтӗр 2018 ҫулта пирӗн Яковлев ҫулталӑкӗ пулчӗ ӗнтӗ паллах, пурте пурте пӗлеҫҫӗ. Вот ҫавна Яковлева хамӑрӑн асаттене халалласа эпир пӗрремӗш документаллӑ чӑвашла фильм ӳкертӗмӗр. Ку тарна ҫитсе пӗртте никам та чӑвашла ун пирки ӳкермен те паллах. Ҫавӑнпа ҫак ӳкерекенсене вот Артур Галкин вӗсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл паллах, Алексей Енейкин, Владимир Смирнов ҫак кинона ҫурлакансем тесе калама пулать ӗнтӗ. Вӗсем ҫак чӑвашла фильма ӳкерсе тавсӑмай каламалла ӗнтӗ. Вот ҫак фильма илес пулсан эпир вот чӳк раштав уйӑхӗсенче питӗ шкулсене нумай ҫӳрерӗмӗр. Канаш районӗнче нумай пултӑмӑр, Хӗрлӗ Чутай, Элӗк, Муркаш районӗнче ҫитрӗмӗр, Етӗрне районӗнче пултӑмӑр. Вот ачасем мӗнле калас ӗнтӗ, Чӑваш Яковлев пирки сахалтарах хӑш-пӗрисем пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта вот Яковлевӑн пурнӑҫӗ хӗлӗ пирки веҫ каласа кӑтартнӑ, ӗҫ пирки. Ҫавӑнпа ӗнтӗ учительсем, вот чӑваш чӗлхи учителӗсем ҫак кинона курсан питӗ савӑнчӗҫ, пире тасӑмакӗсем кӑларчӗҫ паллах. Унта, ну, калас, вот сценари пирки каларӗҫ ӗнтӗ базар паллах. Вот ҫак Яковлев киноне хамӑр кашнинче миҫе раз ҫӳрерӗмӗр, миҫе хут ҫӳрерӗмӗр, ҫавӑнпа пӑхса ларатпӑр кашнинче, пинта курас килет ҫав кинона. Вот мӗнле калас, питӗ вот чӑвашла фильм, вот мӗнле калас, ӑна пӑхсан ӗнтӗ паллах чӑваш киновӗн пуласлӑхӗ пурри пирки калаҫас килет ӗнтӗ паллах. Апла пулсан эсир нумайрах шкулсенче кӑтартатӑр ҫак Ҫапла шкулсенче кӑтартатпӑр. Ҫав шкулсенче кӑтартнӑ чухне шкул ачисем кӑна пӑхаҫҫӗ-и е ялта пурӑнакан, хуласенче пурӑнакан ҫынсем те килеҫҫӗ? Шкул ачисем те пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ паллах. Хӑш чухне ял ҫыннисем те пырса килеҫҫӗ, кураҫҫӗ пирӗн пата. Ҫак сеанссене вӗсене укҫалла ирттеретӗр-и эсир? Ял ҫыннисем валли? Ял ҫыннисем валли, шкул ачисем валли те, ял ҫыннисем валли те, мӗн калас, пин хакӗ символический тес плане вырӑсла каласан анчах, вӑл 40 тенкӗ анчах ӗнтӗ пин хакӗ. Ну, эсир ӗнтӗ ҫак киносене, ҫак фильмсене укҫа нумайрах ӗҫлесе илес тесе ӳкерместӗр. Ӑна эсир... Ҫук паллах ӗнтӗ. Ӑнлантӑм. Вӑл кунта калама юрать, вот, эпир пирӗн тӗп тӗллев чӑваш кино, ҫак киносене ӳкерсессӗн вӗсем полка ҫинче ан выртчӑр. Вӗсене усӑ курмалла, халӑх патне ҫитермесен. Енчен те ӗмпек эпир тумасассӑн пирӗн ӗҫ ӗҫленин усси, чӑваш кино ӗҫленин усси, халӑх патне ҫитермесен ҫак киносене. Апла пулсан, ак халӗ пире куракансем ҫакӑн пек ыйту ҫуралсан, ӑҫта пӑхмалла-ши ҫак киносене? Ҫакӑн пек ыйту пур пулсан, вӗсене ӑҫтан интернетран компьютер ҫине качать, вырӑсла каласан скачивать туса пӑхмалла е мӗнле, ӑҫта кайса пӑхмалла? Вот ҫак киносене курма пулать. Вот ҫитес вӑхӑтра эпир пирӗн илмелле прокат мусорӗнсем. Вара эпир хатӗрлесшӗн ятарлӑ кинопрограмма. Ҫак кинопрограммӑна усӑ курса пӗтӗм республикипе ҫак киносене кӑтартасшӑн. То халӑх тӗплӗн паллаштӑр чӑваш кинон ӗҫӗсемпе. Ятарлӑ фестивальсем ирттеретпӗр. Вӗсене пӗр палӑртса хунӑ. Апрель уйӑхӗнче те ирттерме ҫав фестивальсене. Вот ҫампа калма куракан шухӑш пулсассӑн курма, яланах пин пата чӑваш кинона килме пултарать. Пирӗн ӗҫлет икӗ кинокурав вырӑнӗсем пур. Ҫавӑнта ҫак киносем кӑтартатпӑр вӗсене. Юратун вантӑмӑр, тавах пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир сирӗнпе малалла хамӑрӑн калаҫӑва пуҫлатпӑр. Халӗ пӗчӗк тӑхтав. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара чӑваш кино ӗҫченӗсем Артур Галкин тата Алексей Зотиков. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире. Унччен эпир сирӗнпе калаҫрӑмӑр, эсир каларӑр, документаллӑ киносемпе ялсем тӑрӑх, районсем тӑрӑх ҫӳретӗр тесе, шкул ачисене кӑтартарӑр тесе. Никам валли те кӗтменлӗх мар ӗнтӗ вӑл. Шкул ачисем халӗ ҫамрӑксем ытларах тӗрлӗ блокбастерсем юратаҫҫӗ. Ну, калӑпӑр ӗнтӗ ҫав вырӑсла каласан супергеройсем пирки киносем юратаҫҫӗ. Эсир ҫакӑн пек чӑвашлӑх пирки документаллӑ киносем кӑтартнӑ хыҫҫӑн вӗсем мӗнле туйӑм ҫуралать, мӗнле кӑмӑлпа пӑхаҫҫӗ вӗсем? Пӑхаҫҫӗ-и вӗсем е телефонта кун пек лараҫҫӗ ҫав сеанссем вӑхӑтӗнче? Тавах ыйтушӑн. Паллах ӗнтӗ, вот кино районти шкулсене кайсан ачасене ҫак киносене эпир паллах чӑваш чӗлхи урокӗнче кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Паллах, ку чӑваш чӗлхи программине кӗни майпа пире ҫак мел парать кӑтартма. Паллах ӗнтӗ, эпир кашни кино курав умӗн Яковлев кӑтартас пулсан, Яковлев пирки илес пулсан, кашни кино курав умӗн яланах 7-8 минут Яковлев пирки каласа кӑтартатпӑр. Кам вӑл Яковлев, пӗлеҫҫӗ ӑна вӗсем, мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ вӑл. Мӗншӗн тесен ҫавсене ыйтмасан эпир мӗн ачасен шайне пӗлейместпӗр. Пӗчӗк интерактив ирттеретӗр. Ҫапла ӗнтӗ, да. То есть вӑл мӗн лекци мар, не монолог мар, диалог. Ыйту паратпӑр, вӗсем хуравлаҫҫӗ. Мӗн ҫавӑнпа паллах ӗнтӗ ҫакшкал кино лекторисем тесе калама та пулать. Вӑл паллах ӗнтӗ питӗ кирлӗ был. Мӗншӗн тесен ачасем мусам кино кӗнекере кӑна вуласа мар, капла кинора кураҫҫӗ те вӗсен хӑш пӗрисен астӑвӑм память пӗрне вырӑсла расна ӗнтӗ вӑл паллах. Кам курса лайӑхланать, кам вуласа ӑнланать ҫавӑнпа ку паллах кирлӗ япала ман шутпа. Паллах, кунта пин Яковлев кӑна пирки кӑна мар ӗнтӗ, документаллӑ фильмсем пур чӑваш кинора. Паллах, вот Николаев космонавт пирки паллах пур, Эли Юрьев чӑваш символикине ӳкерекенӗ, Бичурин пирки паллах пур. То есть, мӗнле калас, кӑмӑл пулсан паллах ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра темле майсем те пур ачасем валли вӗренме. Вот, ҫавӑнпа. Вот Яковлев пирки илес пулсан паллах, вот мӗн каласа хӑварас килет, вот ҫамрӑк ӑру, шкул ачисем хӑш-пӗр школсене ҫак Яковлев фильма кӑтартма пултараймарӑмӑр. Мӗншӗн тесен, мӗн калас, вырӑсла каласан, русскоязычный школа, вырӑс чӗлхеллӗ школсем пур. Тата ӗнтӗ халь вот ҫав пӗр, мӗн калас, пӑтӑрмахӗ те тес пулать ӑна вӑл. Вӑл ачасем чӑвашла манса пыраҫҫӗ-ши е ашшӗ-амӑшӗ вӗрентмеҫҫӗ, вот ҫакшкал сӑлтав та пур. Ҫавӑнпа Яковлева паллах ӗнтӗ эпир тӑрӑшатпӑр кӑтартма. Апла пулсан та эсир тата хӑвӑр ҫине ҫакӑн пек ӗҫе илнӗ чӑваш мисси каласан чӑваш ачисене чӑваш чӗлхине манса ан кайччӑр тесе вӗсене ҫакӑн пек чӑвашла фильмсем кӑтартатӑр. Паллах ӗнтӗ вӑл. Калас калас килет ҫавна ман. Пирӗн чӑваш кино тесен чӑваш кино питӗ пуян фонд чӑваш кинора. 10 000 ытла кино упранать. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗпе сессен эпир ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Вӑл пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк показатель теме юрать. Ун пек Поволжьре исессен ун пек пысӑк фондсем ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та ҫак киносене эпир халӑх патне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Вот Алексей Валерьевич каларӗ ӗнтӗ, вот эпир ятарлӑ калаҫу ирттеретпӗр. Ҫак калаҫура ачасене эпир каласа пама тӑрӑшатпӑр. Вот кино тунӑ историне, мӗнле кинона тунӑ, мӗнле артистсем унта выляҫҫӗ, мӗнле кӑсӑклӑ моментсем пулнӑ ҫав кино ӳкернӗ вӑхӑтра. Ачасем ҫавна итлесе вӗсен курас килет кинона. Хавхалантарса яратпӑр вӗсене. Вот вӗсем, анчах каларнӑ Дмитрий, телефонпа выляса лармасть, чӑнах калас килет. Вӗсем пач илмесӗр, куҫ илмесӗр кино экран ҫине пӑхса лараҫҫӗ. Ҫавна эпир куратпӑр, эпир савӑнатпӑр. Эпир ӗҫленӗ ӗҫ ахаль ӗҫ тунине пӗлтермест. Халӑх кино курать, эпир уншӑн савӑнатпӑр. Ман шутпа вӑл ҫакӑ. сирӗн пата килсе ҫӳрени тата сирӗнпе пӗрле вӑхӑт ирттерни вӑл ачасем валли ҫак киноиндустрия патне ҫывӑх пулни илӗртет вӗсене ҫав вӑл. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн пата килсен е эсир вӗсем патне килсен вӗсем ман шутпа туяҫҫӗ ак киноиндустри патне ҫывӑх пулнине, эсир ак кавар архив пирки 10,000 ытла фильм. Вӗсем чӑнах та ҫакӑн пек тимӗр мӗнре пленкӑпа. Ҫапла, пирӗн вот пур ятарлӑ выставка хамӑр ӗҫре. Эпир унта хӑйне евӗрлӗ музей теме те юрать. 20-мӗш ҫулсенче мӗнле кинопроекторсем пулнӑ, паянхи куна мӗнле кинопроекторсем пур, пирӗн патра вӗсем веҫех пур. Ҫавӑнпа та кино курма килсен ачасем чи малтанах ҫав выставкӑпа паллашаҫҫӗ. Эпир те каласа паратпӑр историне, чӑваш кино историне. Вот калатпӑр, мӗнле хӑй вӑхӑчӗнче кинопрокат пулнӑ, киносеть пулнӑ, мӗнле вӗсем пирӗн кинора ӗҫлекенсем пӗрремӗш вырӑнсем йышӑннӑ тесе. Ҫавӑнпа ачасем тата хавхаланса каяҫҫӗ, тата килес килет вӗсем пирӗн пата. Пӗрре килнисемех тепре те килеҫ, виҫҫӗмӗш хут та килеҫҫӗ. Вот каласа хӑвармалла, пирӗн кашни кунах виҫшер-тӑватшар сеанс пулать. Залсам тулли. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫ ахаль мар пырать. Акӑ ман шутпа халӗ пире куракансем ҫакӑн пек ыйту ҫуралчӗ. Ӑҫта килмелле сирӗн пата ҫакӑн пек киносем пӑхма? Мӗнле сеанссем унта интернетра тупма пулать? Ачасене каласа пар-ха ҫакӑн пирки тӑраш. Эпир вырнаҫнӑ адреспе ӗнтӗ проспект Ивана Яковлева Настя. Яланах пирӗн пата звонить тума пултаратӑр, шӑнкӑравлама пултаратӑр. Или интернетра та пирӗн хамӑр страничка пур. Унта пирӗн пӗтӗм фондра мӗнле упранать киносене эпир кӑтартнӑ, вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та камӑн кино курас килет, ҫав кино списока пӑхса суйласа илме пултараҫҫӗ. Вӑл киносене эпир хатӗрлетпӗр, яланах кӗтме хамӑр патра кӗтетпӗр. Сеанссем те пирки ыйтса пӗлмелле телефонпа мӗншӗн тесен ялан урӑхла. Сайт ҫинче пирӗн веҫех номерсем пур. Ман тата ҫакӑн пирки ҫамрӑксем пирки калаҫрӑмӑр пулсан, халӗ ҫамрӑксем нумайрах интернетра веҫ пӑхаҫҫӗ, YouTube сайтра нумайрах унта сире нумай информаци тата хӑйсем ӳкерме юратаҫҫӗ. Калӑпӑр халӗ ҫакӑн пек артхауслӑ мар ӗнтӗ, ҫак килте телефон ҫине ӳкернӗ, хӑйсем ҫакӑн пек пӗчӗк фильм, короткометражный фильм тесе калама та юрать. Ҫакӑн пек талантлӑ ҫамрӑк ҫынсем вӗсене ман шутпа, ну, калаҫҫӗ вӗт-ха вырӑсла каласан, талантам надо помогать бездарности пробиться сами. Ҫакӑн пек ҫамрӑксемпе ӗҫлетӗр эсир, хӑйсем телефонсем ҫине килте киносем монтировать тӑваканнисемпе. Вот 2016 ҫулта пин Раҫҫейре кино ҫулталӑкӗ пулнӑччӗ. Эпир ҫавӑн чухне конкурс ирттерсе шкул ачисем хушшинче хӑйсен видеороликсене вӗсем пин пата ярса панӑччӗ. Ҫапа каласа хӑвармалла, ачасем талантлӑ атсам питӗ нумай. Вот технологисем пулӑшнипе тем те тума пулать. Пысӑк хаклӑ видеокамера пулмасан та пӗчӗк телефонпа ӳкерсех хӑйсен шухӑшсене те кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак направление пирӗн поддержать тумалла ӗнтӗ. Чӑваш кинон пайтах пайлах поддержать тумалла. Эпир пулмасассӑн ҫак ҫамрӑксем ӳкернӗ хӑйсен пултарулӑхне пин хампа та илсе ятарлӑ конкурссем ирттермелле. Каран тӑрӑшмалла вӗсене ытти атсем умӗнче кӑтартма. Вот кур ачасем, вот сирӗн ҫулхи ачасемех ҫын пек хитре япаласем тӑваҫҫӗ. Эсӗ ҫын пек тума пултаратӑр тесе вот тӗрӗс шухӑш, ма ку шухӑшпа ӗҫлемелле пултӑм. Апла пулсан кӗтсех тӑратпӑр, мӗнле те пулин конкурс ҫамрӑксем валли кӑна мар, аслисем валли те. Мӗнле сирӗнпе калаҫса ларнӑ чухне ман акӑ халӗ пӗчӗк идея те пӗр ҫуралчӗ кино валли. Каласа пар-ха тархасшӑн, ну акӑ калӑпӑр сӑмахран, сирӗн юлашки, чи юлашки мӗнле премьера, мӗнле кино ӳкерни эсир ҫак кино пирки эпӗ пӗлетӗп, мӗншӗн тесен юлашки халӗ иртнӗ уйӑхра эп пӗлнӗ тӑрӑх Юрий Сергеев режиссер мӗн ятлӑ вӑл кино, мӗн пирки вӑл кино? Юрий Сергеев известен, вӑл пирӗн республикӑшӑн питӗ пуянлӑх. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ВГИК пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та ун пек пирӗн специалистсем республикӑра питӗ сахал. Вӗсене пирӗн хаклама пӗлес пек. Вот иртнӗ уйӑхра премьера пулчӗ унӑн киновӗ ячӗ «Наследие». Чӑнах та вӑл хӑйне евӗрлӗ, тарӑн шухӑшлӑ кино. Ҫемпе киносемпе ӳкерме тӑрӑшмалла, вӗсене халӑх патне ҫитермелле. Инчен те эпир ҫакна пӗр тумасассӑн, халӑх патне ҫитермесессӗн, каларӑм ӗнтӗ пан Ирине, пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫухалать, чӑваш кинон тӗп тӗллевӗ ҫухалать, халӑх патне ҫитермесессӗн. Юра Сергеев вӑл питӗ маттур ҫын, ӑна ман сунас килет тата ҫемпех нумай ӗҫсем ӳкерме. Эпир хамӑр чӑваш кино енчен яланах ӑна пулӑшма хатӗр, вӑл ун пирки пӗлет. Эпир унпа питӗ ҫывӑх тачнӑ ӗҫлетпӗр. Тата мӗн каласа хурас килет халь документаллӑ фильмсем илсен, паллах ӗнтӗ Кошкинский пирки те фильм, документаллӑ фильм ӳкернӗ чӑваш кино. Паллах ӗнтӗ халь ку театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май кӑҫал вӑл театр никӗслевҫи, чӑваш драма театрне вӑл пуҫласа янӑ пулнипе, паллах ӗнтӗ Кошкинский пирки те эпир халь районсенче тухса ҫӳретпӗр. Вот ҫак Кошкинскине илес пулсан, паллах ӗнтӗ совет саманинче манӑҫа тухрӗ пӗр вӑхӑтра. Халь ҫак Таня Юн ӗнтӗ пӗрремӗш чӑваш киноактриси, вот ҫак Кошкинскине халь, мне кажется, ҫӗнӗ вот импульс ятпа вырӑсла каласан, ҫӗнӗ вот толчок тес пулать вырӑсла, вот ҫавӗ палана пур ӗнтӗ паллах. Ну, Кошкинскине паллах пирӗн хакламалла, мӗншӗн тесен чӑваш кино на никӗслемесен ҫак шайра чӑваш кино пулмасть ӗнтӗ паллах. Ун пурнӑҫӗ те хӑйне евӗрлӗ пулнӑ. Енчен те чашка пӑтӑрмахсем пулмасан, ун пурнӑҫӗ чашкӑн ӑҫта пулни паллӑ мар ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл Артур каларӗ ӗнтӗ паллах, 20-мӗш ӗмӗрсенче вӑл анчах пуҫласа яракансен пӗри пулнӑ та чӑваш кинематографне пуҫласа яракансен пӗри пулнӑ Кошкинский. Ҫавӑнпа, мӗнле калас, чашкал Кошкинский пирки манса кайман тесе каласшӑнччӗ. Ҫавӑнпа вот ҫак фильмсене ӳкернӗ, вот документаллӑ фильмсене. Та тепӗр ыйту, ну, калӑпӑр ҫак «Наследие» фильм пирки калаҫрӑмӑр пулсассӑн, ҫак кинона, ҫак фильма тата ҫакӑн пек фильмсене вӗсене ахаль кинотеатрсенче кӑтартас тесен мӗн тумалла? Йывӑр-и вӑл ҫак япала? Акӑ ҫакӑн пек чӑваш кино калӑпӑр, мӗнле кино ӳкерсен ахаль кинотеатрсенче ҫав фильмсене кӑтартма. Вот, чӑннипе каласассӑн пирӗн Министерство культуры, вот, пирӗн министр Константин Яковлев нумай калаҫусем туса тӑвать ӗнтӗ ҫав енпеле хамӑрӑн кинопрокат тӑвасси пирки. Паянхи куна республикипе сессин пирӗн 15 кинозал уҫнӑ. Шанас килет, хӑҫан та пулин республиканский кинопрокат пулӗ тесе. Вара ҫӗнпек прокат тунӑ хыҫҫӑн, министерство пулӑшнӑ хыҫҫӑн ҫак киносене эпир пӗтӗм республикипе кӑтартма пултаратпӑр. Прокат индустрийӗн землетпӗр те, пӗтӗм республикипе кӑтартма пултаратпӑр. То есть халӑх патне вӗсене ҫитеретпӗр эпир. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе пин тоже питӗ лайӑх вӑйлӑ ӗҫлес пек. Апла та кӗтсех тӑратпӑр. Эсир ӳкернӗ киносене ахаль кинотеатрсенче те пӑхма пулать тесе. Тата каласа пар-ха тархасшӑн, ну, вӑл кӗтменлӗх пулмасан тата вӑрттӑнлӑх пулмасан, чи ҫак ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле тата киносем, мӗнле проектсем сирӗн пулаҫҫӗ, тен сирӗн мӗнле фестиваль, мӗнле конкурс ҫывӑх вӑхӑтра пулать? Вот ҫитес вӑхӑтра пирӗн палӑртнӑ вот хамӑр ӗҫрен те чӑваш кинора пулать день открыть двери тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла. Пӳрне те 12-мӗш мартра пулать вӑл, пӳрне те хамӑр та чӗнетпӗр. Ҫав кун пирӗн ӗҫре иртет творческая встреча Сергей Ивановпа, чӑваш халӑх народный артисчӗпе. Вот Сергей Иванов ӗҫессен вӑл пирӗн республикӑшӑн тоже питӗ пуянлӑх. Вӑл театрта анчах мар, кинора та питӗ вӑйлӑ ӳкернет. Нумай киносенче участвовать тӑвать проектсенче. Ҫавӑнпа та ҫын пек пин артистсем пулнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн нумай фестивальсем палӑртнӑ ирттерме. Вӗсенчен пӗри вӑл Сеспель Мишшине халалланӑ фестиваль. Вӑл март уйӑхӗнче пулать. Тата апрель уйӑхӗнче пулать пирӗн ятарлӑ фестиваль «Покорители вселенной» ятлӑ. Вӑл уна халаллатпӑр эпир 90 ҫул тултарнӑ ятпала Андрей Николаева тата 85 ҫултанпа Юрий Гагарина халалласа ятарлӑ фестиваль терӗпӗр. Пурин те ҫак фестивальте чӗнетпӗр. Ну, хаклӑ куракансем, эсир пӑхсах тӑрӑр Чӑваш кино сайтӗнче ҫак мероприятисем пирки. Ман шутпа вӑл ҫак япаласем питӗ кӑсӑклӑ. Ҫамрӑксене те, аслисене те тата Чӑваш кинона ҫӳресех кайсах тӑрӑр. Ҫакӑн пек документаллӑ, художественный чӑвашсем пирки, чӑвашлӑх пирки киносем пӑхма. Алексей, Артур, тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн, чӑваш кино. микрорайонӗ пирки каласа панӑшӑн. Халӗ ман шутпа пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Чӑваш Енре кино пур, киноиндустрия пирӗн патра ӗҫлет. Питӗ аван вӑл ҫак япала. Тавах сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сире пурне те тепӗр хут саламлатӑп. Ҫуркунне пуҫланнӑ ятпа паян пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Ҫак ҫуркунне уяв ячӗпе сире сывлӑхлӑ пулӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Тепре тӗл пуличчен. Чӗри пуян, унта пурӑнаҫҫӗ килӗшӳ, асап суя. Юратупа ҫут тунсӑх шанчӑк кӳренӳ, илем телей сӑвап хавха та ӗненӳ. Чи тӑвӑллӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Юрату ҫиҫет манра кӑвакарса, вӑй-хал парать ҫийӗпе патвар утма. Туссен сӑмахне упратӑп савӑнса, юратӑва нихҫан ан васка сутма. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Юратнӑ чух ҫап-шурӑ ҫуркунне, ман ҫӑлтӑрӑм ҫунать илемлӗн ялкӑшса. Ҫура савни ача-пӑча, атте-анне, пурӑна пӗрне.